Presiden ke seng Congress Malikarjun Kharge ula menjur ya ke jingai jingmut ke Meghalaya Pradesh Congress Committee ban Pynieng da Jingjang M Marak banyak kun ke elekshon shiteng samoi na Gambegre Assembly Constituency na West Garo Hills District. Ka Kongres haka khatnyo tarik Risaw kala pynbna ya Jingjang M Marak kumu Kyrtong juga parti ban aireng haki elekshon shiteng samoi kaban long ha Gambegre haka khatlai tarik Naiwieng hajar pusau. Iakhun ke Khubor pynbna da General Secretary All India Congress Committee C Venugopal hakani kesngi. Da kajing pynbna Kyrtong juga Kongres menta kajing don jeki parti ki bala pynbna Kyrtong hakani ke election kala poi laingut. Kini ki kentup ya ke Dr Mehtab ka bedai ke kurem jong Myntri Rangbah na ke NPP ka Sadhiarani Sangma ka kurem jong UMLA barim Zenith Sangma na ke Trinamool Congress. Kajingwan juga election shiteng samoi ha Gambegre kadai hadian kajing syajid usaling Sangma MLA ke Kongres kumu MP bertemai ketura.